Qqareɣ-as deg yiwen n lemtel, win ixeddmen ccwal, deg yiɣẓer n lehmum ad yewḥel. Ihi, Nasima mačči si tullas yettrun zdat n medden. Maca, temḍel leḥzen-is s ucraḥ n wudem. Ur tebɣi ara ad d-tban d tin ixfifen deg iḥulfan. Teggul ur tḥennet, ad tesseḥṣel Salim am wakken i tt-isseḥṣel. Ihi, truḥ temlal d Kahina. Kahina tusa-d d taqcict ifehmen. Asmi teẓra ayen yexdem Salim, tenwa ad texdem akk ayen i s-teḍleb Nasima. Mlalent di tseddawit, tessawel-as Kahina i Salim. Nettat teqqar-as: "A Salim, teẓriḍ ur yi-d-ssawal ara, tleɛbeḍ s yessi-s n medden a yir ccetla." Netta iqqar-as: "Ur tt-ttamen ara, teskiddib, ur tt-ssineɣ ara même pas." Maca, uqbel ad d-tessawel Kahina, Nasima tebna ɣef lehdur n Salim, d aya i tt-yeǧǧan ad s-tessken ayen hedren. Kahina twala d akken Salim iqqar-as i Nasima akk imeslayen-nni i s-d-yeqqar i nettat. Nasima truḥ s nniya yeṣfan i Kahina. Ta teḥka tidet i tayeḍ. Maca Salim yenna-yas i Kahina: "Ih, d ṣṣeḥ, ssneɣ-tt. Lliɣ même bɣiɣ ad tt-ssutreɣ. Maca Nasima d ṣṣeḥ, tecbeḥ, tetturebba, ulac taqcict am nettat. Maca jebdeɣ-d iman-iw. Nekk ur zmireɣ ara ad aɣeɣ tameṭṭut yesɛan aṭṭan deg wul-is." Nasima, mi tesla i lehdur-agi, iqerḥ-itt mliḥ lḥal. Maca Kahina ur s-teǧǧi acemma. Mi teslek, testeqsa Nasima: "A Nasima, d ṣṣeḥ ɣur-m aṭṭan n wul?" Nasima teččur d tiḥila, teskaddeb ɣef Salim akken ad teḥṣu ma yebɣa-tt akken tella neɣ xaṭi. Ayagi yella d akayaḍ i Salim, lumeɛna ur yerbiḥ ara deg-s. Ɣas akka Nasima tennuɣni, maca teẓra iman-is di leṣlaḥ i texdem, dima ibedd lqedd-is. Tenna-yas i Kahina: "Ruḥ a takna, ruḥ, dhu di leqraya-m, zzwaǧ mačči d ddunit." Ihi, teddun wussan, Nasima tuɣal am leɛwayed-is, d yiman-is kan. Ma d Liza, inwa-tt yiwen ilemẓi n Bgayet umi qqaren Samir. Thudd asirem n Maǧid, imi ur yelli deg-s leṣlaḥ. Tebna lsas n uxxam d tayri n leḥlal d Salim. Asmi tedda d tislit, Nasima tefreḥ xilla, maca Liza ur s-teɛǧib ara liḥala n Nasima. Ass-nni n ssbuḥ, terza-d Nasima ɣer Liza, tenna-yas: "A taɛzizt, ferḥeɣ-am mliḥ s zzwaǧ-im. Ihi, usiɣ-d akken ad am-iniɣ qqim di lehna, u ad ruḥeɣ." Liza terra-yas-d: "A Nasima, tanemmirt. Wellah ad kem-ufiɣ am yemma ɣer yidis-iw. Ukan mačči d kemm, tili aql-i qqimeɣ di yir taswiɛt ar tura." "Ala a Liza, d kemm i igan afud iman-im. Nekk lliɣ kan d tarfiqt. Beddeɣ-am, yerna ma yi-tufiḍ ara nekk, anwa ara tafeḍ?" "I tura, ɣer wanda ara truḥeḍ a Nasima?" "Ad xedmeɣ amecwar usirem-iw a Liza. Giɣ leqrar i ṛṛay-iw, mmi-s n medden ur d-yettezzi ɣer umnar-iw. Ad ruḥeɣ kan ar ɣurba, ar ɛemmi, ad qqimeɣ ɣur-s, dɣa dinna ara xedmeɣ. Ad d-ḥelliɣ tudert-iw s leɛtab-iw, ad idireɣ nekk kan d yiman-iw." Awah a Nasima, tecfiḍ asmi s-neqqar ma tkemmel akka ad nbur? Ad neffeɣ tamurt, umeɛna tura aql-aɣ giɣ tudert, mazal kan kemmini. A Liza, kemm tgiḍ leqrar d yiman-im, d wagi i kem-isferḥen, nekk diɣen d tin iruḥen d wagi i yi-isferḥen. Umeɛna ttas-d ɣur-i ttxil-m, ttḥadar iman-im, ad kem-cedhiɣ. Ɛeddan iseggasen, Liza irẓeq-itt-id Ṛebbi s yikniwen. Ma d Nasima, ifka-yas-d Ṛebbi deg ubrid-is Karim, d yiwen ilemẓi i ixeddmen di lɣerba akked ɛemmi-s. D argaz iḥebbren i ddunit, issakden laxert. D aya i yeǧǧan Nasima ad s-teldi tawwurt n tudert-is. Akka i tefra teḥkayt-iw. Ḥṣut dakken Ṛebbi ɛzizen i yettekksen, i d-yettaken, ur ḥezzen ara, skud nesɛa Ṛebbi, mkul lxir ad d-yas, xas iḍul. Qqareɣ-as deg yiwen.